Iawn, dau gerdyn. Iawn, dau gerdyn. Dau. Iawn. Dau gerdyn. Be ydych chi'n medru wneud? Uh, dwi'n medru siarad Cymraeg. Oh. Oh, okay. A dwi'n medru canu tipyn bach. Ah. Dwi'n meddwl. uh, lle da chi'n lle da chi'n siopa? Um, dwi'n siopa yn Tesco. Yn Tesco. Yeah. Okay. O le da chi'n dwad yn enryddiol? Uh, yn reiddiol, dwi'n dwad o Ruthun. Ruthun. Yeah. Ruthun or Ruthun. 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 Efo pryd da chi isio siarad Cymraeg? Dwi eisiau siarad Cymraeg efo ti. Diolch. Yeah. Heddiw, da ni'n dysgu I have got ag I haven't got. Have you got? Yeah? Yeah. Sbectol. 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 Yeah. Sbectol. Sbectol. Yeah. Sbectol. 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 Iawn, sbectol. Sbectol. Uh, ffrindiau yn America. Ffrindiau yn America. Ffrindiau yn America. Iawn? A villa yn Sbaen. Villa yn Sbaen. Villa yn Sbaen. Villa ydy i, ydy mi. Yeah. Felly, person plus treiglad. Yeah. So, there is with me a car. Mae gen i gar. Mae gen i gar. Yeah, mae gen i gar. Eto, efo'ch partner, be sgynnoch chi? Which of those have you got? Just the positives, just the positives. Yeah, felly, yeah, mae gen i gar, mae gen i deledu. Okay. Mae ffôn gyda fi. Mae ffôn gyda fi. Da iawn! Eto! Mae ffôn gyda fi. Eto! Mae ffôn gyda fi. Eto! Mae ffôn gyda fi. Eto! Mae ffôn... Pawb! Mae ffôn gyda fi. Mae sbectol gyda fi. Mae car gyda fi. Mae persawr gyda fi. Ar eich traed. Dwedwch wrth eich gilydd, tell one another, beth sydd gyda chi, ie? Yeah? Mae sgarff gyda fi. Mae teddy gyda fi. Mae sbectol gyda fi. Mae sbectol gyda fi. Mae car gyda fi. Mae tocyn gyda fi. Da iawn, mae tocyn gyda fi. Het gyda fi. Da iawn. Beth sydd gyda Mae het gyda fi. Y cwestiwn, gwrandewch, oes ffôn gyda chi? Oes ffôn gyda chi? Eto, oes ffôn gyda chi? Da iawn. Oes gyda fi. Oes tableti gyda fi.